Duwang motorista na e-record na lugadan sa nangyaring aksidente sa tinampong sakop kan Barangay Sentro, Masbate City, alas 8 Kasubanggi. Pigbisto ang mga imbeltong persona na sinda alias Mortel, 30 anyos, may agom, asin residente ka na unang bita na barangay, asin na nagmamaneho ka na diskwidong tricycle, asin motorcycle rider na si alias Chano, 24 anyos, estudyante na residente kan Uson, Masbate. Basado sa impormasyon, mantang nakasunod sa tricycle, nagporbar ang motorsiklo na mag-overtake. Tiyempo naman napapaliko ang tricycle, nganit na magluna din mga pasahero. Alagad na sa abitan inikan motorsiklo na nauli sa saindang pagkakadiskwido. Banggaan sila dahil ang allege naman ng tricycle nag-signal light siya bago siya mag-left turn. Yung naman, sabi naman ng motor, hindi niya napansin na magle-left turn pala yung tricycle, kaya yun, nagdiretso siya. Tulos man na nagresponde ang City Disaster Rescue Action Office, tangay na matawanin magkakaning asistensya medikal ang mga imbeltong persona. Both parties, di naman sila wala naman silang complaint. Pumunta na sila dito sa station, kaya yung involved na sasakyan, nirelease ko na lang kasi wala naman silang complaint bawat isa sa kanila. Mientras tanto, liwat na nagtaunin pagiramdom ang otoridad sa mga motorista na maging mga responsabling tagagamit kan tinampo kaning makaiwas sa mga aksidente sa dalan. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.